hoó breaking news or báiyain. Ar ekkán noiya mikká hóbor mor báiyain, Mog Bagir media tún tuli dóijje de onora dekór. Eçé sairgán foto, tinnán fotor mazé añárar báiyain dehá zar, Hók Jamator báiyain. Te itará lekár mazé bicí lamba gorí leikké mor báiyain, buijjó né? 3 tarikor mazé leikké de yián. 3 tarik Me macor leikké de, buijjó né? Yián hono e macor no, 3 macor. 3 tarik, 3 macor, 2025 or mazé leikké de, buijjó né? Te hítara yiánor amottor noiya gorí de asé ki goijjé? Release tuli dóijje. Noiya gorí yiánoré tuli dóijje amottor tará media mazé, buijjó né mor báiyain? Sairgán fotor mazé ebbe lamar kunaganor mazé tará map sóiyi gorí deháibo. Hontu hontu ARSA gole de, hontu hontu ARSA Bangladecot za de, ar ARSAr majority hondúma bicí de. Pejje sóiyi gorí diyo báiyain, só héçe. Gul dak di di diya, Baluháli ekkán nam dóijje, ar ekkán Dundummá hoiyaré nam dóijje, ar ekkán ki nam ekkán dóijje. Tinnán zaga target goríyaré, nam dóriyaré, itará 3 tarikor mazé zibá Me macor mazé report niyalaiyé héçe map yiánoré sóiyi no goré, buijjó né? Foto iín no laga. Banar lekágan leikké de. Ebaror mazé lekágan aní diyé 3 tarikor nam dóijje Me macor, baade asé ARSAr nam dóriyaré hoór. E foto tinnán sairgán noiya golai dibo, buijjó né? Toi híyar baade itará eçé leké de, hóde Arkanor Mongdor town loiyaré héça hottún Bangladec loiyaré border zaga iínor mazé itará aiccé fásamma hóraf manúic óiniyaré iyaré estemal gorér. E ARSA hóde iínor bolbola hóde bari zargói. Añárattú de asé tuai tuaiyaré nem ricin gora foribó, tar baade zaga sáf gora foribó, no diri, military ba hoó diri ba, military añáráre ICJ court or mazé de asé añára nem ricin goijjí de hén hoiyé no ni, itará e hotá ibá hoó diri. Zalemor uore zalem ókkol eri ba. Itará hoó de ki añárattú tuai tuaiyaré ARSA hóde iínoré nem ricin gora foribó. Tuaiyaré, tuai tuaiyaré ARSA hóde iínoré hótom gora foribó. Bangladecor kemor híkka foijjonto icára gorí aró hoór mor báiyain, buijjó né? Te hás gorí ziín añára Bangladecor mazé añárar báiyain ókkol majority bicí ola zaga ókkol asé de híinor nam dóijje Baluháli, Dundummá ar ekkán ki nam hoiyé. E tinnán zaga iínor mazé añárattún red alert táa foribó. Onora yar age yó deikkó, uniform, kuriwá uniform loiyaré golor gaide en cómot mazé Bangladecor hókumote dóri felaiyé. Yá yó añárattú húciyar táa foribó de. Itará dhoóñr planning goríbo. Itará Bangladecor kemp honnánor mazé ARSAr majority bicí de híin uddá hóbor loi felaiyé. Híin hone diyé hóbor? Añárar Rohingya kutta ókkol asé de Mogor fuain, híine de diri hóbor, information híine foóñsai de diba. Ei hétolla jasusor zoriya añára honódin cánti no faiyum. Ei jasus híine hóbor no dile ARSAr majority honnánor mazé bicí, Baluhálir nam kiyólla dóijje, oinno oinno kemor nam kiyólla dórer, Dundummár nam kiyólla dórer, ar honte honte farar de tará pijje sóiyi kiyólla gorí farer. Tará map niyalaiyaré pijje sóiyi gorí ar dahái kiyólla farer. Iín añárar zoriya. Zene asé kemor bútottu yó Mog Bagir loiyaré házar házar ham gorédde, e Mog Bagiré de asé support gorédde, ARSA, RSO honnót zadde, aiyédde, honnót tákedde, iín beggún information dedde Mogor fuain hodún asé, Rohingya Mogor fuain. E kuttar fuain híin honódin, iín honódin iín moribó de iín. E Rohingya kuttar fuain iíne Mog Bagiré hóbor donor zoriya Mog Bagi hóbor fadde. Mog Bagi pijje sóiyi gorí aré map niyalaiyaré hotá hoi faredde. Iín zodi no hoitó, Mog Bagiye map niyalaiyaré mak di diyaré ARSA inti zade, unti zade, eçé táke de, majority híin de híin Mog Bagiye honódin hoi no faitto mor báiyain. Hétolla itarar planning, Mogor planning bicí hóraf. Itara zettór mazé Bangladecor zominor bútore 10 kilomitar goliyaré tará ze mone hén gorí faijje. Yá yó e Baluháli Taluháli hoóde híinor mazé ódode e Rohingya Mogor fuain hodún asé de híinoré monti diyaré híinoré rabar loi, híinoré monti monti di feçai hén goríyaré goliyaré hamla gorít fare. Hétolla hás gorí añárar báiyain zeçé zeçé asó, groundor bútore, groundor baár kule, meérbani gorí húciyar ói zogói, red alert ói zogói. Yián noiya gorí amottor niyalai de report. Yián 3 macór 3 tarikor. Ar motto hoó zar 3 macór 3 tarikor reportore amotto ARSAr foto toto lagai map tep niyalaiyaré Noiya gorí aró hoiyé dibo, buijjó né? Bekkúne ekka kiyal goríba de mor bái. Yalla itará dhoóñr planning loiyaré hamla gorí fare. Híinoré self defense gorí faribólla buli húciyar táka foribó, red alert táka foribó. Allaye de asé añárar báiyaindóre, añárar maa boinaindóre hefazot gorók. Zalem mobbaginoré de asé, Allar tún de asé nosto nabud gorí gorók. Laánot inor uore. Zendilla Allaye nize bazi Israil, koumi Israil inor uore laánot diye, mor mari diye. E mobbagi Bormar hókumot inor uore yó mor mari diye. Hín mor báiyain, hás gorí last, onora bekkúne fori saiyó, goliyaré ki ki hoiyé no hoó, onora buzi fariba. Tolla meherbani gorí e Baluhali kemor, Dundumia kemor mazé, hossé añárar báiyain táiyain zodi asé de óite gele, red alert, húciyar. Buijjó né? Ar groundor bútore asé de hínottú ekkána gorí húciyar táka foribó. RSO óile ók, ARSA óile ók. Añárar hókolla ham goródde óite gele meherbani gorí mobbagi inor dháke no tákiyo, in loi aró dure tákiyo, húciyar tákiyo. Itara operation hámaha solait fare, itara hoór clear gorí aré. Añára inore tuai tuai aré cín lem goijjum hén hoór. Añára inore tuai tuai aré hótom goijjum hén hoór. Itarar bolbola bari zargói hén hoór. Zeniya Bangladec loiyaré, Mondur héçe ikká loiyaré, héçe bútore mazé hále, itarar bolbola bari zargói. Itarar añárattú tuai tuai aré saf gora foribó hén hoór, buijjó né? Toi húciyar tákiba de baade dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.